1, 2, 3. Evet, devam ediyoruz şimdi hala süpürmemize. Evet, Bartuş hala devam ediyor süpürmesine. Evet. Evet. Bakalım. Evet anneciğim. Evet. Süpürüyor musun aşkım? Evet anneciğim, Bartu Kıvanç devam ediyor. Aa, süpermiş bu. Evet Bartu. Hem inceliyor hem süpürüyor. Böyle devam ediyoruz süpürmemize. Elektrik süpürgesini o kadar çok seviyor ki Bartu, sürekli annesine yardım ediyor. Ne oldu, durdun mu? Yoruldun mu? Ama bu kadar kolay yorulunmaz ki. Sen çok çabuk yoruldun. Sen çok çabuk yoruldun anneciğim süpürgeyle. Ama devam ediyoruz birazcık daha. Evet. Hem taklit ediyoruz. Evet. Evet. Bartu annesine yardım ediyor hep. Her zamanki gibi. Şimdi de evimizi süpürüyoruz. Tamam, ben süpürecekken yine elimden aldı ve süpürmeye devam ediyor. Başlat. Başlat bakayım. 1, 2, 3. Başla. Ne oldu? Çok yoruldu. Bartu çok yoruldu. Bartuşka çok yoruldu. Çok mu yoruldun sen? Tamam, artık kapatalım mı? O zaman bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay yap. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizi çok seviyoruz.